mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki. Kapasalamatan. Ay kapiesta ning Indu ning Alang Anggang Saup. Kapasalamatan, Bolet Gailan and family, Cochon family, Salve Hinco family, Mendoza Lai family, Juanco Nati Kayanan, James Marichu Kayanan, Nerissa Melbet Cale, Nelisa Denise Nathan Rajes, Nadia Matt Acherman, Jennifer Abside Alcoreza, Tom Sani Laksamana, Moises and Baby Between, Conrad and Jean Giao, family of the late Jose Alfonso Sr. Orlando Ocampo, George and Pam Santiago, Maria Teresa Dizon, Avelina Santiago, Joseph Alfred and Marjal Salonga, Jason and Patricia Salonga, Arnie Bichelle Santiago, Sikat Almario family, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, and Eleonora David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Estela, Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Charlene, Sian and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Marcel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Isel Zafanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cherry Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc, Mike, Lisa, Martin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Madric, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Mela and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Jerry Inco. Wedding anniversary, 12th anniversary da ri Billy and Casey Di Malanta, 18th anniversary da ri Edmond and Jeline Ramos. Birthday, Carl and Sofia Dizon, Lian Pangan, Frances Victoria, Paula Ocampo, Stephen Torres. Kapagnasan, Remedios Cocon and family, Doktora Leleng Santiago and family. Malaguang Kapaldanan, Sheila Hinco and family, Jess Claire Pineda, Madison Valenzuela, Francis Garcia, Jose Piping Bituin, Esting Estrella. Para king makapasubaling kayadwanan nandi Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Inco, Teresa Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justine and Kyle Inco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romeo, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Adrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexin David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gosum, Vivian Lafira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jam Palo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Neil, Arlene, and Perdy Nuki, Lita Manarang. Para king successful surgery, Claudine Gibara. Para king malagwang kapaldanan di Engineer Fred Menes, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Josephine Calma, Jaime Gosum, Marcelino Lagman, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jenny Lee Gatbonton, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovida Nabung, Divina Ignacia Evangelista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Tionco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carrion, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Lagsamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungwao, Marina Osorio, Wenceslao Coneneo, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kate Villar, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Sasheus Meneses, Lucia Flores. Para king kapayapan ding kaladua ra di Santiago, Virginia, Macario, Lucia, Pablo, Doña Elena Pecson, Doña Magdalena Santiago, Rodolfo Inco, Father Rustico Cuevas, Kelvin Cuevas, Maria Cuevas, Prisciliano Cuevas, Antonio Garcia, Corazon Mendoza, Lucina Tagle, Andrea Mendoza, Socorro Mendoza, Jose Alfonso, Benamina Alfonso, Julieta Alfonso, Pedro Bustos, Apolinaria Bustos, Gil Bustos, Carlos, Sotera Carlos, Faustino Roque, Father Pablo Songco, Maria Songco, Eladio Songco, Gregoria Songco, Eufrasia Songco, Mariano Songco, Remeo Logan Diaz, Victoria Gilas, Marcelo Senior and Junior Gilas, Nidia Gilas, Roman Gilas, Dennis Gilas, Linda Gilas, Concha Gilas, Fernando Gilas, Randy Gilas, Carlos Torres, Caridad Torres, Maximino Coronel, Paulina Coronel, Ricardo Laksamana, Dionisia Laksamana, Ruben Nakpil, Virginia Nakpil, Rodolfo Carreon, Mary Carreon, Lucia Lalic, Consolacion Cruz, Felicitas San Diego, Edgardo Aguilar, Belen Mendoza. Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose Apolonia, Minerva de Mesa, Ricardo Sia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscilla, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Euholia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrasina, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Carbin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Menardo, Miguel, Pasencia, Ine, John, King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta Marivic Lucina Taruk, Paulina Elfreda Felipe Paul Christian, Philip Vincent Macario Flora Alfredo Senior and Junior, Adelaida Abel Senior and Junior, Rosita Nathaniel Marvin Arthur Dominador, Boboy Dado Andang Dolfo Epang, Kayey Julieta Maria Francine Rafi Randy Charlie Fernando, Francisco Senior, Ignacio Carlos Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Fermina Pedro Marcial Godofredo, Prudencio Rosa Jolan Lucia Rodolfo Lucila. Pacifico Junior and Senior, Estrella Ori Topstein, Paulina Feliciana Macario, Vicente Joseph, David Carlos, Eranquilio Dionisio Fernandez, Romeo Tito Lourdes Bernardo, Hayden Leonila Heidi Loy Arsenia, Honorio Magdalena Emmanuel Angelina Gertrudes, Celidonio Cesar Rogelio Oscar, Angela Francesca Fresu Sanger, Ruben Ernesto Eduardo, Juana Pedro Mariano, Patria Emmanuel, Rosauro Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso Gloria, Jerome Maria Julian, Simeon Lauriana, Felino Salome Jose Senior, Isabel Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido Antonio, Florentino Loreta, Pedro Cecilio, Julio Julia Medalia, Hamilcar Renato, Rosario Flora, Melchor Leonila, Constancia Froilan Quintin Senior and Junior, Belenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial, Trinidad Roberto, Mirihilda, Librada Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Damasa Cosme, Marcelina Carmelita, Noel Takeshi, Nestor Hilarion, Cristina Roberto, Nestor, Jess, Jess Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedicta, Alan, Teodoro Senior, Ernesto Senior, Aurelio, Fernando, Casey, Carlo Aquino Senior, Ladislao, Aurea, Zenon, Gabriel, Mariantina, Edgardo, Carlos, Eulogia. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Maria, Indu ning alang anggang saup. Karing balang pinandit, e tamu inyawad ing kasaupan na ning Dios. Karing balang pinandit, e tamu migtiwala a bukud mung ing kasaupan ning Dios ing kailangan tamu. At karing balang pinandit, e tamu meging mapanyaup karing kapara tamung tau, anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios. At sikanan, ban munye saup karing kapara tamung mangailangan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, binye me kekami i Maria, ing sarili mung indu, anting kekaming indu mu naman, ban ingatan na kami. Kapamilatan ning keyang saup anting metung a indu, milauk ke sana king kekang obrang magligtas king yatu. Ikang mabibie ampon mag-ari, kambe ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Amos. Ngana ning Ginu, ulit-ulit lang mikasala ring memalen ning Israel. Uli niti, piu ku lang parusan. Pemisali ra lang anting alipan ding taung alang kasalanan, a e mekabayad karing karelang utang. At pisali da lang anting alipan ding pakakalulung lalaking alang ibayad king alaga na mu ning kaparis a sandalyas. Daramusakan da la matulid ding mayna ampo ding lipit a alang akarapat, at panabi da la ring pakakalulu. Ing kayanakan a lalaki at ing tata na, pareu lang makipangatawan king alipan a babai. King uli na niti, lalapastanganan de ing banal kung lagyu. Karing sablang lugal a nung nu la sasamba, ing pagkeran da ya ing imalan a singla ra karela ring kalulu. King templo ning karelang Dios, karin da inuman ing alak a kinua ra karing makiutang karela. Samantalang king uli mu, o balen ku, pemate ko ring Amoreo, ding lalaking kasing katas da ring dutung a sedro, at kasing tibe ring dutung a ensina. Linwal da kang ibat Ehipto, at sinopan da ka king disyerto, kilub ding 40 banua, at binye ku keka ing gabun ding Amoreo, ban maging bandi mu. Inya ngeni, pepabayatnan da kayu. Antimo nung makananu yang kababayatnan, at lalagitik ing garetang mitmung kargang trigu. Agyang anting pekamabilis mu layi, e la miligtas kanaku. Milako la sikanan ding masikan, at e ra aligtas ding sundalus ing sariling bie ra. Ding mamana e la magwanta, ding mabilis mu layi e la makatakas, at ding lalaking pakasake kabayu e ra ligtas ing bie ra. Agyang ding pekamatapang dang diling sundalus, ibalag da la ring sandata ra, at mulayi lang tumakas king aldo ita. Iti ya ing sinabi ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, pakatandanan yu ini, ikong mangalingwan king Dios. Ulitan taya pu. Pakatandanan yu ini, ikong mangalingwan king Dios. Nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Panyiran, daraptan yu yan, at uling e ku bubulad, bala yu ing kalupa yu ku. Dapot ngeni panyabianan da ko ngan, ban kakung malinawan, maling kekong depatan. Pakibat pu. Ikong mangalingwan king Dios. Pakatandanan yu ini, ikong mangalingwan king Dios. Inya pakatandanan yu, ikong kakung mangalingwan, magkang paglapakan da kayu at alang sumaup kekayu. Ing ninumang midadaun ain kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Pakibat pu. Pakatandanan yu ini, ikong mangalingwan king Dios. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, atilu keka ring amanung babie, bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing tutung dakal a taung makapadurut keya, inutus na karing alagad na king magsadya nong lumipat king kangatbang pampang. Lepitan ne ning metung a eskriba at ngana keya, "Maestro, makasadya kung tuki keka nukarin ka man munta." Nganang mekibat Jesus keya, "Ding asung gubat atin lang longgang pisuluran, at ding ayup atin lang sale ulian, dapot ing Anak ning Tau ala ya mang apitudturan o apipagpainawan." Ing metung naman karing keyang alagad ngana keya, "Ginu, malyari ku pung muli pamu ba keng ipakutkut ing tata ku?" Dapot i Jesus nganang sinabi keya, "Tuki ka kanaku, at paburen mu na karing mete ing pamangutkut king karelang mete." Pakamalan kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Birheng Maria, ing Indu ning alang anggang saup. Ini pa mu pung misa ngeni, usually pu e wari, alang misa istung Lunes. Uling balu na pu ning Santa Iglesiang malapit tamu kang Maria, lalung-lalu na kaya anting Indu ning alang anggang saup, mirinan tamung misa ngeni. Ita pa mu tanda na, i Maria tutu pin, Indu yang manatad alang anggang saup. Palakpakan taya ing kekatamung mal a Indu. At uli na pu nining kafiestan tamu pu, ing kapigaganakan tamu ngening aldo, e ku pu aiwasang aganaka ke ing kanakung bapa. Salikut ta na mu pu king lagyu nang Ray, ing lagyu na ning bapa ku ngeni. Pepalawe ya pu misan king doktor. Uling ne pung katalik manguku ining bapa ku, ne katalik manguku. Joke mu pu ini, ha, e pu COVID ini. Minta ya king doktor, ba yang pa-check up. Ngana pu ning doktor, ngana pu king doktor ning bapa ku, "Dok, Dok, lako yu pu ing kuku ku, na pung kasakit, na pung kasakit ning mangukung makanini, alang tuknang." Sabi na pu ning bapa ku, "Check up, check up, check up, check up. Sige, pa-2D echo ka, pa-X-ray ka, pa-ECG ka, pa-blood test ka, pa-blood chem ka, pa-skin test ka, e gana-ganang test, pepagawa da kang bapa ku. Pa-tuberculosis test ka, e gana-gana, pati dengue test, gewa da na naman kaya." Mibalik after pilang aldo, kayari da ring test. Mibalik ya i bapa ku ketang doktor. Manguku ya pa murin. "Dok, e man pu milako," sabi na makanyan. "E man pu milako, pepa-test na ku pu, ininum ku ngan pu itang panulung binye yu. Ot e pa pu milako ini," sabi na makanyan. Mekibat ya pu ing doktor. Sabi na pu kang bapa ku, "Anak," matua ya pu kasi itang doktor, malapit ne mag-retire. "Anak, Lako mu ing sigarilyo mu. Bakang milako kuku, sabi na makanyan. Pakibat na pung bapa ku kaya, "Dok, palako ku pu kekayu ing kuku ku. Aliwa pu ing sigarilyo ku." Ay, bapa ko. Pilosopo ka itu, ngana ning doktor kaya, mako na ka keni. E da ka aulu. Dakal a pinandit king bie tamu, e ta apipihu, o e tamu akikilala nung kapilan tamu kailangan pasaup. O kabaliktaran, nung kapilan tamu kailangan mamie saup. E tamu akikilala ing pinandit nung kapilan tamu kailangan pasaup, o kaya naman panaun nung kapilan tamu kailangan sumaup. King ebanghelyung dimdam tamu pu ngening aldo ngeni, nganang Jesus ketang eskriba, a sinabi kaya, "Ginu, tuki ku keka, nukarin ka man munta." Ing pakibat nang Jesus ketang eskriba ngana, "E mu balu nukarin ku munta. E mu agyu. Ing Anak ning Tau ala ya mang pitudturan, e mu man agyu." Ngana waring sasabing Jesus, e na naman sasabian Jesus, "Bawal kang tuki kanaku." Ali, ing buri nang sabiang Jesus ketang eskriba, e mu isipang agyu mu ngang gawan ing bage. E mu isipang agyu mu ngang gawan ing sablang bage. At e mu isipang kulang pa ing kekang pangaeskriba. E mu isipang kulang pa ing gagawan mu. Be better at what you are doing best. E mu isipang kulang pa ing gagawan mu. Maging mayap ka king gagawan mung mayap. E wari atin pu kekatamung tau, detang matas a pride, e bisang pasaup. Detang ating panamdaman, e naman bisang palawe king doktor. Detang makatwa o kaya retang balara biasa la, e la bisang paturu, e la bisang mituruanan. Atin naman kekatamu detang matwa na la, e la pa murin bisang painawa king obra, agyang pang manamdaman na la. Anti na waring sasabian ning Dios kekatamu, e yu isipang agyu yu ngan. Pwede kong pasaup, pwede kong painawa. Alang marok king pasaup, alang marok king papainawa. Ketang kadwa namang tau, nganang Jesus ketang disipulu na mismu, a sinabi, "Ginu, paburen mu pang ikutkut ke i tatang ku bayu ku tuki keka." Nganang Jesus, "Tuki ka kanaku at ipanaral me ing mayap a balita." Anti na waring sasabiang Jesus ketang talatuki na, e mu na kailangan mag-alinlangan. E mu isipang e mu agyu. Basta tuki ka kanaku, ban akit mu king agyu mu. Basta tuki ka kanaku, ban akit mu king agyu mu. E wari atin mu naman pu kekatamu, kareng kayanakan, maralas sabian da, kukutang e da agyu ing bie king kinabukasan da. Tuknang na lang mag-aral, uling e da agyung mag-obra, magduda la king karelang kapasidad. Atin mu naman, detang bayung misawa a mag-alinlangan maging tatang o maging ima. Anya ring aliwa, manyese na la mung asu, manyese na la mung ayup, uling e da buring arapan ing beyatan ning kinabukasan. Dakal mag-alinlangan kekatamu king beyatan ning kinabukasan. Ing kutang, bakit itang minuna e bisang painawa at itang kadwa bisa yang mag-alinlangan ya? Bakit dakal kekatamu ing e bisang painawa king obra? At bakit dakal mu naman kekatamu ing parati tamu mag-alinlangan king agyu tamung gawan? Ing pakibat, parehu mu ing pakibat kareng adwa. Kulang la tiwala king Dios. Parehu lang kulang tiwala king Dios. Itang mumuna, sobra ya tiwala naman king sarili na. Bala na agyu na ngan. Itang kadwa, kulang ne man tiwala king kayapan na ning Dios. Ayang misadsad king kayang kinabukasan. Ing mumuna, e tutuknang magobra, uling sobra ya tiwala king kayang sarili. Itang kadwa, kulang ya tiwala king kayang kayapan na ning Dios. O, te yu pu pansinan. Asna karakal a makwalta't dakal pibandian, e la man biasang tumiman. Pero atin mu naman atyu king kakaluluan, pero e mu asali ing karelang timan karing karelang mangalating apagtagumpayan. O maski minsan, ala la man apagtagumpayan o apanakitan, pero masaya lang milalabas king patingapun. Pero e ku naman lalaganasan, dakal ku kakilalang makwalta't dakal pibandian, pero atyu ngan karela ing kababan a lub. Dakal mu naman kakilala kung atyu king kakaluluan, pero atyu ngan karela pa murin ing ketasan. Nanung panagkat na ning Ginu ngening kafiesta na ning Indu ning alang anggang saup? Maging mapakumbaba tamung pasaup. Maging mapakumbaba tamung pasaup at maging maganaka tamu king pamamie saup. At ing Dios sana, ing saup ning Dios sana, e ta kapilan man kakalingwan, nanu ta man kabilian. Makwalta, kalulu, ing kasaupan ning Dios, kailangan tamu ngan. No one is so rich so as not to need, and no one is so poor so as not to give. Alang masyadung mayaman, ban e ya mangailangan. Alang masyadung kalulu, ban e makapamie. Nganang magpaganaka ning kekatamung salmo ngening aldo ngeni, pakatandanan yu ini. Pakatandanan yu ini, ikong mangalingwan king Dios. Ikong kaku mangalingwan, ngana, magkang paglapakan da kayu at alang sumaup kekayu. Ing ninumang midadaun ain kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Gaganakan taya ngeni i Maria, ing Indu ning alang anggang saup. King English, ausan tayang Mary, Mother of Perpetual Help, nga tamung Kapampangan, Perpetual Help. Sa Tagalog, ina ng laging saklolo. Ina ng laging saklolo. At baluan yu pu, medyu aliwa tamu aus kaya. Nung panuliran me, e ya dapat Indu ning alang anggang saup, ina ng laging saklolo, indu ya dapat ning palaging saup, palaging saup, alang tuknang a saup, perpetual help. Pero ing kekatamung Kapampangan, it is very unique. Indu ning alang anggang saup, Mother of Eternal Help. Ausan tayang Indu ning alang anggang saup. Uling, balu tamung iya mu ing Indu ning alang anggang saup. Indu nya mu ning alang anggang saup. Aliwa i Maria ing magdalang alang anggang saup. I Kristo ing alang angga tamung saup. I Maria mu ing magdala. Midadala kekatamu kang Kristo ing alang anggang saup. At anggat e tamu akikilala a i Kristo ing panibatan ning anggang saup, at bukud mung kaya ing kailangan, mikwalta ta man, e tamu takman ing tune kapayapan. Karing sakit galing ta man, e tamu danasan ing tune kapaldanan. Miyangat ta man katatalakaran king bie, e ta tuknang manintun king mas matas a kabilian. Bakit? Uling i Kristo mu ing kekatamung kasaupan, atyu kaya ing tune kapaldanan, kaya mu ing tune kapayapan, iya mu ing tune pibandian. Kaya mu ing bie, iya mu, kaya mu ing bie ganap. Mother of Perpetual Help. Indu ning alang anggang saup. Uling ing kaya, e mu alang tuknang a saup, not only perpetual help, but eternal help. E mu alang tuknang, nune alang angga ing bie agyu nang pamana kekatamu. Manalig ta ngan king Dios, iya ing alang anggang saup. Amen. Maus tamu ngeni king kekatamung Ginu, kaybat ning balang kayaduanan nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ban king kapamilatan ding sabla nang pamuntuk at kayanib, apayag ne king mabilug a yatu, karing anggang aldo ning pabanua, ing mayap a balita ning kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing bansang migigera, at detang magsadya para kaniti, mikakasundu la sana at payapang miyabe-yabe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang pamilyang makasalbag, ban king malagwang panaun, nanu man ing kasaran pilatan ding miyembru ra, milarin king saup ning kekatamung Indu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan a magdebosyun king Indu ning alang anggang saup, tanggap ta sanang grasyang ibat king Dios, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing kayang alang anggang kasaupan karing problema at daralanan tamung mistu lamang alang kapupusan. Magtiwala tamung kaya mu, kaya tamu atagpuan ing kapakibatan kareti ngan. Ginu, pauli ning kekang lugud, binye me kekaming Indu ning alang anggang saup. Kapamilatan na antabayanan mu kami king dalan ning kaligtasan karing sablang aldo ning bie mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanakut kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, king kapamilatan ning Nuan a Birhen Maria, pagdala ra ke sanang tula at kapayapan keti king yatu reting maluka ming ain at panalangin, dapot babo ning sabla, pagdala ra ke sanang bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Constancio, Romy, Rudy, Jovine, Benjamin, Romeo, Fernando, Napoleon, Francia, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Anting metung a pamilya, king Ibpa tamu atsu banua, itamu ngan manalib, manalig king kayang alang anggang kasaupan. Maus tamu kaya king panalangin a tiru nang Jesucristo a kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. King masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing alang angga tamung kasaupan karing sabla tamung kaligaligan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamamilatan ning Indu ning kekang bugtung Anak, parati mi ngan sanang pakinabangnan. Kapamilatan na, ikabus mu kami king sablang kaligaligan at idake mu kami king keyang kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Maria, ya ing indu ning alang anggang saup, ya ing manatad king alang anggang saup, ing keyang Anak, Jesucristo. Aduan tamu ing grasya, ing kabiasnan, ban akilala tamu nung kapilan kailangan pasaup, at nung kapilan tamu kailangan munye saup, nung kapilan tamu kailangan painawa, at nung kapilan tamu kailangan magobra. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun na, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.